Ҳбызшәа асахьаркы-ашьаҭаркыҩцәа захьӡыз аԥсуа бызшәа адекада ахыркәшара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Тҟәарчал ақалақьи араиони ирыҵалақәо ҳашколқәа зегьы. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш, Тҟәарчал ақалақь аҟынгьы ихыркәшан мчыбжьык иназынаԥшуа ицоз аԥсуа бызшәа адекада ахыркәшара. Ашкол хәыҷқәа азааҭгылеит афольклор, аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩцәа русумҭақәа, иқәдыргылон ажәабжь кьаҿқәа, ажәеинраалақәа ирыԥхьон, инарыгӡон ашәақәа. Аҵаҩцәа ибзиаӡаны иҵегьы ирдырларц, ирҳәаларц, дара рбызшәа изхылҵыз, рышьҭра, рыбызшәа ацқьара, абарҭ зегьы еилкааны ирдырларц азыҳәан абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, иаҭахуп, иахәҭоуп ҳәагьы ҳаԥхьаӡоит. Акыр шықәса ашкол аҟны аус зухьоу Нанули Матуаԥҳа илҳәеит, ашкол хәыҷқәа ззааҭгылаз, аԥсуа сахьаркыратә литература ауасхыр шьҭазҵаз, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа рдырра кыр шаҵанакуа, иара убас агәахәара шунаҭо, рхатәы бызшәала ицқьаны иахьцәажәо. Сгәы иаанагоит, абарҭ реиԥш иҟоу аусқәа рымҩаԥгара, ари даараӡа ҵак ду змоу усуп иахьатәи ҳҿар рааӡараҿы. Сара абри аибашьра анеилга ашьҭахь шықәсык ада егьырҭ зегьы-зегьы 15 шықәса ҵуеит, нас абри аус амҩаԥгара ҳаҿуижьҭеи. Иара уи алҵшәагьы амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥышәа змоу арҵаҩцәа иазгәарҭоит абызшәа арҿиаразы ари аусмҩаԥгатә лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу, уи ишалнаршо аԥсуа литература агәыбылра адыркра, рхатәы бызшәала ахәыцра, ацәажәара. Асмаҭ Чакаиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.